Hoki mai ana ki te wā kāinga e tātāhia ana tētahi tāne nō Ngāti Awa mō tōna moko kua titia ki tōna kauae. I mokoa te kauae o Patrick Salmon e tētahi tohunga moko nō Te Tai Rāwhiti e Pateriki Tākoko i te wānanga mokopapa tuatahi a Ngāti Awa i tū ki Kokohinau Marae i Te Teko. Ahakoa e whakahēngia ana e ētahi, hei tā Salmon kei tēnā kei tēnā anō āna ake tikanga mau moko. That's the two eyes, the nose and the arero, the tongue. So that's what that represents. E whakahīhī ana Patrick Salmon i tōna moko hou, engari ko te pātai ia he moko kauae kāore rānei? Kāo. It's not a moko kauae. Um, at the moment it's a kauae pū. Yep, so I've started with this area um, and it comes down, but it also goes around to my ears. He mea moko te kauae o Salmon e Pātariki Tākoko nō Te Tai Rāwhiti i te wānanga moko papa a Ngāti Awa i tū inā noa nei. E rua hāora te roa, i takina hoki te karakia a Tāne. What that represents to me is that as a tangata, we have all those three elements within us, wahine and tāne. Spoken about getting my moko ever since I was like 7 years old, and I've always had that yearning, burning desire for it, almost the need. Heoi anō e whakatakēhia ana a Salmon i ngā ātea kōtui pāpori e te hunga whakahē, ko ētahi e mea ana mō te wahine anake tēnei momo moko. I really don't feel like I have to justify myself, but what I do want to say though is that moko is ours, regardless whether you're tāne or wahine. If we don't wear it, who does? Ā, ahakoa ngā taumahatanga, e taunakihia ana a Salmon e te wānanga o Ngāti Awa me tōna whānau whānui. I've had a whole lot of tautoko from those within my household, my wife, my tamariki, my whānau, in the workplace. Ka mutu, e akiaki ana a Salmon i ētahi atu ki te whai i tā rātou i pai ai. If there are tāne out there that want to wear just moko kauae, I would say go with it. Ehara i te mea ko ia te tuatahi, engari ko wai ka whai. Hei te 7 karaka āpōpō a Salmon ka uia matawāhia ki te Pukamata hei whakamārama i te roanga o āna kōrero.